Республикӑра тулли мар мобилизаципе ят тухнисен пӗрремӗш ушкӑнне ҫар чаҫне ӑсатрӗҫ. Вӗсем унта хатӗрленнӗ хыҫҫӑн ҫӗршыв умӗнче тӑракан тӗллевсене пурнӑҫлама тытӑнӗҫ. Стройра салтаксемпе офицерсем тата профессиллӗ ҫар специалисчӗсем. Аса илтеретпӗр, тулли мар мобилизаци вӑхӑтӗнче унччен салтакра пулнисене, ҫар специальноҫне алла илнисене повестка параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыва хӑйсен ирӗкӗпе пулӑшма хатӗр арҫынсем те пур. Валерий, сӑмахран, тивӗҫлӗ канура пулнине пӑхмасӑр тепӗр хут салтаксен ретне тӑма шут тытнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл танк ҫарӗнче службӑра тӑнӑ. Пухнӑ опытпа ӑсталӑх паянхи кун ытлашши пулмӗ тесе шутлать. Хам ирӗкпе килтӗм. Мӗн, телевизорпа Путин каларӗ, вот ҫавӑн хыҫҫӑн килтӗм. Пирӗн хыҫҫӑн ур, чтобы ан чӗнсе илтсӗр, эпир маларах капӑр та, ҫавӑнпа капӑр. Пирӗн хыҫҫӑн урӑх ан пултӑр. Крайний, мӗн, юлашки мар, крайний, чтобы эпир пултӑр. Николай та повестка килессе кӗтмен. Ят тухма пултарасса пӗлсе ялта пурӑнаканскер ятарласа хулари ҫар комиссариатне килнӗ. Салтакра разведчик пулнӑскер ҫӗршыва халӗ те кирлӗ пулатӑп тесе шутланӑ. Йӑнӑшман иккен. Ӑна Шупашкартан каякан пӗрремӗш командӑна мобилизациленӗ. Хам килсе кайрӑм кунта ӗнер повестка патне, потому что ялта пурӑнам, а ман прописка хулара. Хам килтӗм те ӗнер повестка пачӗҫ те, вот паян килтӗм. Ну, ман та юлташсем тоже служить тӑваҫҫӗ. Ман тоже этот, как-то обидно. Вӗсем унта, эп кунта. Ну, килте тоже, конечно. Они, атте унта, сестрисем переживать тӑваҫҫӗ. Но все-таки раз призвали, каймалла. Ӑсатакансен йышӗнче призывниксен тӑванӗсем кӑна мар. Ҫӗршыв шӑпи ҫак хӳтӗлевҫӗсен аллинче пулнине ӑнланакан ахаль ҫынсем те. Пӗрлӗхре вӑй пулнине туйса тӑраканскерсем ҫар чаҫӗсене каякансене пурте пӗлекен юрӑпа хавхалантарчӗҫ. Летали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ят тухнисене ҫар чаҫне ҫитиччен мӗн кирлипе йӑлтах тивӗҫтерӗҫ. Вырӑна ҫитсен вара пурне те довольствие тӑратӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Андрей Шоклев.